Państwa, kochani moi, chcę powiedzieć teraz o morderstwie Pawła Klima z dnia 7 kwietnia 2016 roku, że wezwała pomoc, podała się za siostrę Ewa Klim, ale to nie siostra, ale się dowiedziałem, że to jest konkubina jego, była Pawła Klima, bo on tak się nazywał który mieszkał na ulicy Barszczanskiej 3, mieszkanie 12, na samym górze mieszkał, bo widziałem, byłem przy tym bloku i jutro jadę też jeszcze raz postawić świecę, oddać jemu ten hołd i będę przy tym, czy kiedy pogrzeb będzie, to też i chcę powiedzieć, że to mego byłego pracownika z zakładu, gdzie ja pracowałem w Białymstoku, nie wymienię zakładu, ale ojca syn Tadeusza Klima, który ze mną pracował, ojciec w zakładzie, jako mechanikiem był też, a ja byłem wtedy kierowcą, on był mechanikiem, jego ojciec Pawła, Piotra. Spokojny chłopaczek, bardzo dobry, kulturalny, a że policjanci nie umieją całkowicie podchodzić do ludzi ciężko chorych, obezwładnić takiego człowieka, to dla mnie to jest nie do pomyślenia, to dla mnie to jest wstyd i hańba. To nie jest policja, to są mordercy, bandyci, tylko tak robią bandyci mordercy, że duszą, zakładają rękami na garło pętle, jakby sznurek założyli jemu, jakby chcieli powiesić jego. I tak wykonali jemu, wyrok śmiertelny wykonali. Zamiast nałożyć kaftan bezpieczeństwa, bo miał padaczkę, to jak człowiek padaczkę ma, a nie chce jechać do szpitala, to kaftan bezpieczeństwa nakłada się na człowieka, związuje się. Dam taki przykład, przypuśćmy, pan redaktor jest chory na padaczkę, a ja jestem policjantem, czy z karetki pogotowia, to nakładam na jego kaftan bezpieczeństwa, związuję mocno, biorę pod ręce, jeżeli nie daje się, na wózek siadam, przywiązuję pasami mocno, żeby mnie nie upadł nigdzie, ręce, nogi przywiązuję, on siedzi sobie sztywno, 4 podchodzą, bierzemy za wózek, znosimy, jak króla znosimy do karetki, wsadzamy, sanitarny czy tam lekarz siedzi koło pacjenta, z tyłu, mogą nawet 2 ludzi siedzieć, pacjent, lekarz i sanitariusz może z tyłu siedzieć, bo jest miejsce w karetce pogotowia i do szpitala się zawozi się, może z tyłu jechać i policja do pomocy tam wnieść, ale tam w każdym szpitalu jest sanitariusze, pomoc jest szpitalna, tam już w szpitalu poradzą sobie lekarze, reszta. I nie trzeba było dusić, nie trzeba było mordować, nie trzeba było nic. A w niedzielę byłem na strajku. Dobra.